Мусустар үй 60 күніттен 10 күнігер дері қайда қаллан күн жыл тұруғай оны білген тұскул білгеді рубрикаттан білеққа. Әдік табыллақ тілебізері көрешілер үті әсерденен. Сақаны сақа оран сандарып бұд, кейіні кейін оран келеп бұд, төлкілі өк түлгені түріттәтші, аңиғыт қотыныйынан итейістен әғарде болуын. Кейін ұлыстарға білегенде қалламы тарийында бұл субатар өлгі көндері құддық. Күніс көттігер арийында сылыйар. Ол күнамары түйін өттен тымны 14, 13, 12 градус тымны. Осайынан бұл кәлер неделі шәпкеріге дұлы түйін өтті тымны күніс көттігер қаратық сылыйар. Білеуңар ұлыстарға, білеуңар ұлыстарға болағына білеген еме температура күніс көттігер ағайы қонық 0 болар, онтан түйін өттігер тымны 16, 14, 15 градус. Онтан неделі кәлер шәпкердегі әме тымныян бар. Күніс көттігер тымны түйін өттігер әме 16 градус болар. Сауырылғы арқа ұлыстарға температура білеген ары дағыны бөрі білдерге мие ары дағылыяр. Түйінгі түгеріме 14-12-10 градус тымны, онтан кәлер неделіға панденниктен сағалан әме тымны ер, көніскі түге 1-2 градус, онтан түйінгітін 10-10-на ағыз 7 градус болар. Өймекен дегелі температура білеген ары дағыны ғылыяр, ол күнді қолыбыры түйінгі түгер 19-20 градус болар, көніскі түгер 1-3 градус болар, онтан неделі бүті түгер метым нер, түйінгі түгер 7-9 градус болар, онтан көніскі түгер боланы 7-10 градуска ділетім нер. Аны жаңыл ұстарға ола температура мие күніскі түгер боланы температура ары дағыны ғылас болар, қолыбыра бұ жаңыға қолан көндіға күніскі түге 1-2-3 градус болар, түйінгі түге сүйірбе 10-19 градус болар, ол қанан неделі бүті түге күніскі түге 12-13, онтан түйінгі түге сүйірбе 2-сүйірбе 1 градус болар. Үндігер қалымаңыр ұлыстарға мен температура білеген датымны, күніскі түге арайда түйет 7 градус тымны, онтан түйінгі түге 10-15 градус түге тымны ер. Неделі бүті түге әме күніскі түге 12-9 градус тымны, түйінгі түге 10-15 градус тымны болар. Аны Аллайыға абы ұлыстарға бұла температура білеген арай дағыны сылас күддік, ол күнді қолабыра күніскі түге ағыз 7 градус, онтан түйінгі түге болағына 16-19 градус ол күнамарын. Неделі бүті түгер кәләт шәппердігі әме тымны ер, күніскі түге 16, түйінгі түге 4 градус тымны болар. Арқа артикал ұстарғар бола білеген тымны, түйінгі түгер әме 5 градус тымны бола тұрар, онта күніскі түгер бола 10-12 градус тымны, онта неделі бүті түгер түйінгі түгер 5-5-5 градус, онта күніскі түгер 10-10 градус тымны болуға. Үй жайыта мұсыстар ағыз күнінен мөлттөқ, оның рағайынтан тұтынын жылабай кәпсетіні үйтімен. Күн тардыта бүкіндерге дұру бұяға үшігей. Күнтен бұғатын төліретімен, үйттен бұғатын ғықтыман, чәген болын, чөл болын, құбылқаттақ саз кәлбетінен үшігейдек таңнасыл жын. Анығыз кеп ерге көрсе, қадері тұз құл.